Aningaasarsiorsinnaanerput aammalu maani nunatsinni atugarissaarsinnaanerput innarlissaaq iliuuseqanngikkutta. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup attassinissamik siuariartornissamillu pilersaarut ullumi saqqummiukkamiuk taama oqaaseqarpoq. Pilersaarummi ilinniartitaanerup piginnaasallu qaffanneqarnissaat siullertut anguniagaavoq. Juulliararnissaanut qaammataannanngorpoq, ullumikkullu tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassiinitsinni arnartagut assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui VM-ernissaannut tunngatillugu ilaatigut aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Attassinissamut siuariartornissamut pilersaarut. Atugarissaarsinnaanerput innarlissaaq iliuuseqanngikkutta. Aningaasaqarnermi naalakkersuisup Erik Jensenip attassinissamik siuariartornissamillu pilersaarut ullumi saqqummiukkamiuk taama ilaatigut oqaaseqarpoq. Aaqqissuusseqqinnerlu assigiinngitsut aallartinnissaat piffissanngortoq Naalakkersuisut siulittaasuata aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisup oqaatigaat. Iliuuseqartariaqarpugut. Naalakkersuisut siulittaasuat unamminartorujussuarmik pisussaammat aningaasaqarnermullu naalakkersuisoq sorpassuartigut aaqqissuusseqqittoqanngippat susoqarsinnaanera qularinngilaat. Aningaasarsiorsinnaanerput aammalu maani nunatsinni atugarissaarsinnaanerput innarlissaaq iliuuseqanngikkutta. Aaqqissuusseqqinnerimmi suliniutillu aallartinneqanngippata 58 procentimut innuttaasunut akisoorujussuarmik kinguneqarsinnaavoq. Isertitat aammalu aningaasartuutit ataqatigiikkunnaariartornerat ornitarput annertuummat, taannalu iliuuseqarfigisariaqaratsigu. Tassami iliuuseqanngikkutta allaat ukiuni tulliuttuni 2033-kkunni 14,5 procentimik akileraarutip qaffassinnaanissaa allaatigut allaaserineqarpoq. Aaqqissuusseqqinnerilli ukua suut pineqartut? Assersuuteqariarta ilinniartitaanerup piginnaasallu qaffassusiisa qaffanneqarnissaat siullertut anguniagaavoq. Nunatsinni inuusuttut 18-iliineqanngitsut suliffeqaratillu atuanngitsut 35 procentiusut, tassa 2700 sinneqartut, Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa 2020-meersut takutippaat. Taakkulu aaqqissuusseqqinnikkut immikkut suliniuteqarfiginiarpaat. 15-ini 17-ini ukiullit assassorissanik ilinniarfinnut imaluunniit inuussutissarsiutigalugu ilinniarfinnut isersinnaanerat taanna praktikkerfissallu aporfiusarnerisa ilinnialernissamut aallartinnissamut peerneqarnissaasa suliarineqarnissaa. Inuusuttullu suliffeqanngitsut piumasaqarfigineqartalissapput. 18-it tikillugu ukioqarnissamut pisussaaffiussasoq aamma piumasaqaataassasoq inuiaqatigiinni kivitsinissaq aamma siunertaralugu ilinniarnerup imaluunniit sulinerup silarsuaaniinnissaq. Tassani pilersaarutigineqartuni saqqummiunneqarpoq inuusuttut sulisarnissaat ilinniarnissaallu Majoriamit akisussaaffigineqassasoq. Aammalu uninngaannartut ujartorneqartassasut takorluugaavoq. Sulinngippata atuanngippata taava qanoq kinguneqassappat? Tassa attassinissamut siuariartornissamut pilersaarummi ilaatigut aamma taamaammat taakkuninnga ujartuiuarnissaq ullumiminngaanniit suli annerusumik aaqqissuussaanerusumillu ilinniarnerup silarsuaaniinngitsunik imaluunniit sulinerup silarsuaaniinngitsunik ujartuiuarnissaq, kaammattuiuarnissaq siunnersuinissallu annertusineqarnissaa aamma taamaammat pilersaarutaavoq. Attassiinnarnissamut ineriartortitsinissamullu pilersaarut 174-inik qupperneqartoq suliassanik aaqqissuusseqqinnissanik annertoorujussuarnik imaqarpoq. Annertuvoq suliassarput, kisianni tassa tulleriiaarinissaq aammalu isumatusaartumik aaqqissuusseqqinnerit partiinit tamanit akuuffigineqarlutik taakku ingerlannissaat pingaartipparput. Naalakkersuisut maanna issiasut kingusinnerpaamik 2024 tungaanut atuupput. Unalu attassiinnarnissamut ineriartortitsinissamullu pilersaarut 2050-ip tungaanut pilersaarutinik imaqarpoq. Maannamullu akileraartarnermut, utoqqarnut, peqqinnissaqarfimmut aamma ineqarnermullu aaqqissuusseqqinnerit aallartinneqareersut nangeqqinneqassapput. Taamaattumik suliassarpassuit ingerlanneqarput aammalu qinigaaffiup uuma ingerlanerani naammassineqassapput ilinniartitaanermullu pilersaarut aamma saqqummiunneqartussaalluni. Kisianni pilersaarutit ukua taama imartutigisut ukiuni tulliuttuni arlalinni ingerlanneqarnissaat pisariaqarpoq. Aaqqissuusseqqinneq taassuma iluani aamma alloriarfigissagatsigu ungasinngitsukkut. Attassinissamut siuariartornissamullu pilersaarut 2-mik taasaq Naalakkersuisut politikkikkut isumaqatiginninniarneranni aamma aaqqissuusseqqinniarnermi ingerlatsinermi atorneqartassaaq. Pilersaarullu atuarusukkukku Naalakkersuisut naggat.gl-imi saqqummersitani aaneqarsinnaavoq. Angut 30 sinnerlugu ukiulik hashimik 2,5 kiilomik nunatsinnut ippassaq eqqusseriaraluarpoq. Nuup mittarfiani akitsuuserisut angutip nassataani hasheqartoq paasisimagaat Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuussat pisortaat Mark Larsen KNR-imut taama oqarpoq. Akitsuuserisut politiinut attaveqarput angullu tigusarineqarluni. Angut eqqartuussivimmi ullumi sassartinneqassasoq aamma nalunaarutigineqarpoq. Coronamut siornatigut tamakkiisumik akiuussusertissimanerit apeqqutaatinnagu akiuussusertinnissat suli maannamut periarfissaavoq. Ingammik 65 sinnerlugit ukioqaruit imaluunniit qaammatit pingasut sinnerlugit naartuguit kiisalu anigorsinnaanngisamik nappaateqaruit kapitinnissaq isumatusaarnerussasoq Naalakkersuisut nittartakkaminni kajumissaaripput. Taamaasimappammi coronamik nualluummilluunniit tunillatsinnikkut sakkortuumik atugaqarsinnaanissat qaninneruvoq. Nuummi, Sisimiuni, Maniitsumi, Aasianni, Qasigiannguani, Qeqertarsuarmi kiisalu Upernavimmi akiuussusersuisoqarpoq. Qatanngutigiit Slettemarkikkut sisoraaserluni ooqattaasarluni unamminermi World Cupimi arfininngorpat aallartittussami nunarput sinnerlugu peqataassapput. World Cupimilu arnat angutillu akuleriillutik, tassa single mixed stafettimi unamminissaanni qatanngutigiit Ukaleq aamma Sondre Slettemark iligiillutik unammissammata nunatsinniit aatsaat siullerpaamik taama iligiilluni unammeqataasoqalerpoq. Unammisassagut pikkorissorujussuusut ilisimallugit unammilerpugut, aatsaat unammeqatigissaagut, taamaammat unamminerup naammassilluarnissaa unamminermillu misilittagaqalernissaq pingaarnerutipparput. Ukaleq aamma Sondre Slettemark tusagassiorfinnut nalunaarumminni taama allapput. Nunatsinni naluttarfiit annersaata Maliup iluarsartuunneqarnerata aallartinnissaa 2025-mi aatsaat peqataannaavoq. Kommunilli illoqarfimmi nalunnermik nuannarisaqartunut aaqqiissutaagallarsinnaasut ujartornissaat ammaffigai. Naluttarfik Malik naluttarfiup illutaata nungullarnera iluarsartuunneqartariaqalerneralu pissutigalugit ukiup ataatsip missaani matoqqatinneqassasoq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsip marlunngormat nalunaarutigaa. Tamanna innuttaasut peqatigiiffiit naluttartullu uggoraat. Kommunilli sanaartornermut avatangiisinullu ataatsimiititaliaani siulittaasup Justus Hansenip Demokraatineersup allaanerusinnaannginnerarpaa. Selvfølgelig er det jo ikke optimalt, men de omstændigheder, der sådan set, Soorunami pitsaanerpaanngilaq, kisianni pissutsit taamaapput. Nuummi najugaqartunut tikeraanullu soqutiginarluinnartuusoq maanna ukiumi ataatsimi matoqqatinneqartariaqalerpoq. Naluttarfimmi suut suliassaanersut suliarineqarneratalu qanoq sivisutiginissaa Rambøllip misissussavaa. Peqqissaartumik ajoqutaannginnerpaasumillu suliarineqassasoq Justus Hansenip oqaatigaa. Kommunip sanaartornermik suliffeqarfik naluttarfiup Maliup agguataaraluni matusinnaanissaanik periarfissaqarsinnaanersoq aamma misissueqquaa. Innuttaasummi ukioq ataaseq nalunngitsoortariaqanngillat. Tamannali oqaatigissallugu suli siusippallaartoq Justus Hansen oqarpoq. Spurgte jo selvfølgelig også til, om man kunne gradvis, Aamma soorunami agguataarlugu suliarineqarsinnaanersoq apeqqutigaara. Taamaalilluni immaqa naluttarfiup aappaa ajoquteqartoq siullermik matuneqarluni. Kisianni tamanna piffissami matumani oqaatigineqarsinnaanngilaq, pilersaarusiornerup takutikkumaarpaa. Israelip Gazallu sakkuaakkunnaarallarnissamik isumaqatigiissuteqarnerat ullaaq atuutilermat soorlulusooq sorsuttoqarsimanngitsoq. Illuatungeriit sakkuaakkunnaarallarnissamut killissarititaasoq Ullaaq manna nalliutinngitsiartoq missiilinik raketsinillu igeriuseqattaarsinnarlutik ulluni sisamani sakkuakkunnaarallarnissamik isumaqatigiissuteqarnerup piffissarititaa nalliummat sakkuakkunnaarput. Ullunilu sisamani sakkuaatinnginnissaq attanneqassasoq ilimagilluinnarlugu illersornissamut Ilisimatusarfimmi illersornissaq pillugu ilisimatusarsimasoq Peter Viggo Johansen DR-imut naliliinermini oqarpoq. Sakkuakkunnaartoqarneranimi sallunaveeqqutitut tigummisat aamma iperagaasussaapput. Illuatungeriit tamarmik tigusanik paarlaasseqatigiinnissaq iluatsissasoq soqutigisaraat, Peter Viggo Johansen DR-imut oqarpoq. Juulliaqarnissaanut qaammataannanngormat qilanaartuusiilaassaagut. Spaniami Madridimi juullip qaammaquterpassui ippassaq ikinneqarmata allaanngilaq immaqa ukiutoqaannakasillartoq. Qulleeqqammi katillugit 12 millioninik peerillit ippassaq ikinneqarput. Qulleeqqallu illoqarfimmut nivinngaassoorneqarsimasut 145 kilometerinik takissuseqarmata illoqarfik juullerpalaalivippoq. A mí lo que más me gusta de la Navidad. Juullimi nuannarinerpaasarpara ilaquttama peqatigisarneri. Para mí, que mi Aanaakka aattaakkalu katillugit pingasut ukioq manna juullisioqatigeqqissamaarpakka. Madridimullu ingammik Puerta del Solimut tikeraat juullerpalaarluaqqurusuppakka. Juullernissaanut qilanaartorpassuusugut qularnanngilaq. Nunatsinnituulli immaqa tamarluinnangajammik piffissami aggersumi allamik aamma qilanaaruteqarput. Arnartattami assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut VM-ernissaat aanaralarsuanngorpoq. Unammineq siulleq pingasunngorpat pissaaq malinnaanissamut qilanaartut ilagaat arnat 2001-imi Italiami VM-imi unammeqataammata arsarluaqisoq Karin Maria Kajat Frederiksen. Imaat. Unamminissarput, nunarput utoqqanngorsuaq. Alianaartinnguaq imaat isiginnaartut. Alianaarfigigikka. Karin Maria ukiut 22 matuma siorna taama isikkoqarpoq. Taamani Japan unammigamikku nikinnermi siuaqqapput. Halvlegeratta siuaqqagaluarpugut, mål ataasiinngikkunik måli marluk. Taava nuannikuloorami tassani kiisami uagutsitut pikkoritsigis, nalitigis qanoq oqassanerpunga. Tassani, ja, nalipajaarput. Tassa unammigatsigit. Japanimiulli taamani ajugaapput. Anden halvlegimi immaqa qasileratta. Tassa aamma oqilanermi Japanimi. Tassa qaangerpaatigut ajorsarfiuvarput. Eqqaamanngilarali måli qassi. Taamani aamma nunarsuarmi assammik arsartartut qaffasinnerpaat ilaat soorlu russit unammivaat. Ajorsarujussuartaqaagut kisianni målituaraangatta nuannaakkuloortarpugut. Soorlu ajugaasut ilumoortumik pikkunakkuloornikooqaaq. Nuannertukuluunikuuvoq taanna misigisaq. Taamaammat massakkut arnartagut nunarsuarput tamakkerlugu unammersuaqataalersut qanoq misiginersut Karin Mariap eqqoriarsinnaanerarpaa. Nå, tassa pilerissaqaat assut aamma pikkusussaqaat VM-ilerlutik. Misigisaq tupinnaqigami taamatut angunnikuulluni VM-imut fjernsyniinnakkut takusartakkagut makku unammisartorsuit pikkorissorsuit, tassa ornilerlugit unammiartilerlutik. Aamma siunnersuutissaaleqinngilaq. Oqarfigerusunnaqaaq uku VM-eriartussanut tassa, qanoq oqassuunga, nuannaarlutik, pissasut qanorluunniit kinguartigigaluarpataluunniit misigisat pikkunangaarmat, tupinnangaarmat, nuanningaarmat. Juulleriartorneranilu arnat assammik arsarlutik VM-ilerpata Karen Maria malinnaalluassamaarpoq. Tassa, ja, soorunami malinnaaffigissavakka aamma pilereqaanga, qilanaaqaanga, aallartippat malinnaaffigissallugit. Lottomik eqqivigimmi ornipallakkumaarpakka isiginnaariarlunga. Naa. Ilumoortumik malinnaassamaartorujussuuvunga aamma pilereqaanga. Itaala iluamik inginnanga. Imatut nakkariartua. Takuarpullu Karen Maria Kyed Frederiksen. Qularinngilaralu aamma nunaqqaterpassuagut pilerisut tamattami pilerivugut. Arnartatta VM-imi unamminerit tamarmik maani kanalimi aallakaatinneqartut Qaqortup katersortarfiani aamma isiginnaarussualerluni isiginnaarneqartassapput. Norgep nunattalu unamminerat siulleq pingasunngorpat nunatta nalunaaqutaa malillugu arfernut qeqqa pissaaq. Tamakkuuppullu ullumi tallimanngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.